Uşaklara deyni batutlar, bayırcıklarını, animaţiya kuklalarını, tatlılıkları başkan Evgeniya Guţul hazırladı. Kurucular oyunnarı hem yarışmakları geçirdilär. Taa büük uşaklar master-klaslarda pay aldılar. Hem nesoy yortu tatlılıksız? Uşakları tatlılıklarlan, şekerli vataylan konukladılar, annattı Ферапонтьевка küüyün primarı Elena Односталко. Примария совместно с başkanom организовали детский праздник. Primariya başkannan birerdä uşaklarımıza deyni ayırı yortuyu hazırladı. Başkan batutları, konkursları, animaţiyaları, baaşışları hazırladı. Будут призы. Bu takım oluşlar dostluk durumunu kurêrlar. Yaradarkana, oynarkana, şennenärkana uşaklar yortuyu duyêrlar. İnsannar bu takım yortuda taa yakın biri-birinä olêrlar, söledi Evgeniya Guţul. Этот праздник один раз в год, и каждый житель населённого пункта всегда ждёт с Bu yortu yılda bir sıra bakılêr. Yaşayannar onu bekleerlär, ki küülülärlän buluşmaa. İnsan birleşer hem zamanı birliktä geçirer. Biz savaşêrız hepsini yapmaa, ki avtonomiyanın herbir yaşamak erin yaşayannarı zorlukları duymasınnar. Проблемы. И в такой день люди, объединившись, забыв об обидах, проводят вместе. Yortu erindeki kultura evindä konţertlän başarıldı.